פיין, יעצט האלט מיר דא דף ז' עמוד ב' אונטן, בעצם מ'האלט דף ח'. איז די מעשה איז, די נושא איז, ס'איז געשטאנען אין די משנה, אז כל הזבחים שנשחטו שלא לשמן זענען כשר ולא עלו בעליהם שום חובה. חוץ פון א חטאת און א פסח. לאמיר פשוט זאגן וואס דאס מיינט, דאס מיינט אז א חטאת און א פסח, אויב ס'איז געשאכטן געווארן שלא לשמו, אדער any אנדערע פון די עבודת הדם זענען געווען שלא לשמו, אדער שלא לשם בעלים, איז די הלכה איז אז נישט נאר לא עלה בעליהם שום חובה, נאר ס'איז פסול. לאמיר זאגן מ'האט זיך געשאכטן שלא לשמו, נעמט מען די גאנצע בהמה אוועק, מ'שפריצט נישט קיין בלוט, נישט מקריב גארנישט צום מזבח, ס'איז ווארפט עס אוועק. איצטער, וויאזוי ווייסט מען פסח? דאס האט מען established אין די נעכטיגע דף. יעצט מיר זען וויאזוי ווייסט מען אז א קרבן חטאת איז איז אויכעט אזוי. איצט again וואס איז אונזער שאלה? וויאזוי ווייס איך אז א קרבן חטאת איז פסול מעכב אפילו בדיעבד שלא לשמה? איז אונזער דזשאב גייט זיין, אזוי ווי די עולם קען שוין די drill, מען דארף אויסגעפינען צוויי זאכן, שהם אכט זאכן, שינוי קודש שינוי בעלים, שחיטה, קבלה און הולכה, און זריקה. so אונז גייען מיר זיין אביסל צומישט, so מען גייט, אבער דאס איז די אכט זאכן אדער אפשר, אפשר זעקס, ווייל קבלה און הולכה זענען בעצם איין זאך. so דאס, דאס איז, this is what we're, יעצט אה by the way, ס'איז נישט, ס'איז אכט שהם 16, ווייל מען דארף האבן למצוה, און נאכדעם לעכב. okay, so אונז זעמיר דא פאר 16 זאכן. פיין. חטאת מנלן. וויאזוי ווייסט מען אז א חטאת איז מעכב לשמה? דכתיב ושחט אותה לחטאת. שתהא שחיטה לשם חטאת. די לעצטע שורה דף ז' עמוד ב'. שתהא שחיטה לשם חטאת. זאגט מיר אשכנז שחיטה קבלה מנין. וויאזוי ווייס איך דא א מצוה אז ס'דארף זיין א שחיטה א קבלה לשמה? דכתיב ולקח הכהן מדם החטאת. שתהא קבלה לשם חטאת. ואשכחן שחיטה וקבלה. און כנל אז הולכה איז included אין קבלה. נו, זריקה מנלן. וויאזוי ווייס איך אז דא א מצוה אז זריקה דארף מען זיין לשם חטאת? דאמר קרא וכיפר עליו הכהן מחטאתו, שתהא כפרה, און די דם איז אייביג שפריצן די בלוט איז די כפרה, זריקת הדם ביי יעדע קרבן איז די מכפר, איז שתהא כפרה לשם חטאת. אשכחן שינוי קודש, שינוי בעלים מנלן, אמר קרא עליו, עליו ולא על חברו. דאס מיינט אז מען דארף מכפר זיין, יא וכיפר עליו הכהן, אז עליו ולא על חברו. וואס שטייט דא? אז די זריקה איז דא א מצוה אז ס'דארף זיין לשמה. so ווי שטייען מיר דא יעצט? וועלכע bases האבן מיר דא גע cover ט? אונז האבן גע cover ט אזוי, למצוה, אונז האבן נאך גארנישט לעכב, למצוה האבן אונז, שינוי קודש איז אינגאנצן גע cover ט, למצוה, שינוי בעלים איז זריקה גע cover ט, ווידער נאר למצוה. אשכחן זריקה, שינוי בעלים, אשכחן למצוה, לעכב מנלן, כדאמר רב הונא בריה דרב יהושע, חטאת חטאתו, הכא נמי חטאת חטאתו. אז עס שטייט, קען שטיין חטאת שטייט חטאתו, איז דער חטאתו זאגט אז ס'איז מעכב. אשכחן מצוה בשינוי קודש, וזריקה בשינוי בעלים. so, דיזע דאזיגע שטייט חטאתו, סיי meaning אזוי, זריקה לאמיר זאגן, איז בשינוי קודש איז א מצוה, און בשינוי בעלים איז אויך לעכב. פארוואס? ווייל שטייט וכיפר, שטייט חטאתו, חטאתו זאגט דאך לעכב. אבער לעכב בכל עבודות בשינוי קודש, ובשאר עבודות בשינוי בעלים, בין למצוה בין לעכב מנלן. so וואס אונז דארף מיר אזוי, שינוי קודש האבן מיר אונז אלע מקורות למצוה, אונז האבן מיר גארנישט לעכב. שינוי בעלים האבן אונז נישט קיין מקור פאר גארנישט, אונז האבן נאר א מקור פאר זריקה, און זריקה האבן אונז א מקור לעכב אויכעט. so וויאזוי ווייסט מען אלעס אנדערש? אמר רבי יונה אתיא מחטאת נזיר. ס'דא א נזיר ברענגט א קרבן חטאת. און דארט שטייט דכתיב והקריב הכהן לפני ה' ועשו את חטאתו ואת עולתו שיהא כל עשיותיו לשם חטאת. פיין, איז דא א אז כל עשיותיו דארף זיין לשם חטאת, און אויב נישט איז עס נישט גוט. אשכחן שינוי קודש שינוי בעלים מנלן, אמר רב הונא בריה דרב יהושע, חטאת חטאתו, אז מ'לערנט עס ארויס פון חטאתו פון די איבעריגע ו'. די איבעריגע ו' זאגט לעכב. so למצוה ווייסן אונז שינוי בעלים פון חטאת נזיר. so מ'לערנט ארויס אין חטאת נזיר וואס דארט איז דא א פסוק וואס דארט זעט מען שינוי קודש. וואס דארף איך האבן צוויי פסוקים פאר שינוי קודש? איינס למצוה און איינס לעכב. ווייס איך שוין אז שינוי קודש איז מעכב ביי אלע עבודות. יעצט וויאזוי ווייסט די שינוי בעלים? פון חטאתו. מתקיף לה רבינא, דער חטאתו, דער ו' טוט אויף לעכב? ס'ארבעט נישט אזוי. אלא מעתה, עולת עולתו מאי דרשת ביה? וואס האסטו צו טון? שטייט עולתו. דארט ביי די מצורע שטייט עולתו. וואס האסטו דרש'נען דארט אז ס'איז מעכב? ס'איז נישט מעכב. די הלכה איז אז עולה נישט מעכב די כוונה. איז וויל רבינא, סתם אזוי אז מ'רעדט שוין, רבינא איז אין די zone אז ער גייט דרש'נען וואס שטייט א ו', איז די איבעריגע ו' גייט מען דרש'נען. so די גמרא וויל אים זאגן okay, you up for the challenge, יעצט יעדע מאל ס'שטייט א ו' גיי איך דיך פרעגן וואס דו גייסט טון מיט דעם. לרבינא מנחת מנחתו נסך נסכו מאי דרשת ביה? זאגט די גמרא ניין, דאס גראדע האב איך וואס צו טון מיט, ההוא מיבעי ליה מנחתם נסכיהם בלילה, מנחתם ונסכיהם אפילו למחר. זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין קשיא. די נסכו מיט די מנחתו האב איך וואס צו טון, אז ס'איז דא א מקור ביי סוכות אז מ'דארף ברענגען די מנחות מיט די נסכים, איז אז מ'קען עס ברענגען אפילו די נעקסטע טאג אפילו בלילה אויך. אז בדרך א קרבן דארף מען טוהן די אלע עבודות ביום, אבער די מנחות און נסכים קען מען ברענגען אפילו די נעקסטע טאג אפילו בלילה, איז אויב אזוי מנחתו ונסכו וואלט מען געזאגט די זעלבע זאך אז די מנחות מיט די נסכים קען מען ברענגען ביינאכט אויך, איז דאס איז נישט קיין קשיא. okay גיימיר צוריק צו די פריערדיגע קשיא. עולת עולתו מאי דרשת ביה, זאגסט דאך אז דו דרש'סט חתיכת חטאתו אז ס'איז מעכב, אז שינוי בעלים איז מעכב, דאס ווייסטו פון חתיכת חטאתו. איז אויב אזוי וואס גייסטו טון מיט עולת עולתו? יעצט די פראבלעם איז אז אונז ווייסן אז ס'איז דא א fundamental חילוק צווישן א עולה מיט א חטאת, וואס מאכט א funny face בנימין? אה okay ס'נישט related צו מיר איך כאפ נישט איז אונז ווייסן מיר אז דער נזיר וואס אונז דרש'ענען דא פון דער נזיר איז דא א חילוק צווישן זיין עולה און זיין חטאת, זיין חטאת איז לא עולה לבעלים שם חובה, זיין עולה, meaning, זיי ביידע נישט עולה לבעלים שם חובה אויב איז דא א פראבלעם אדער שינוי קודש אדער שינוי בעלים, אבער די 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 אויב ס'איז געווען א פראבלעם מיט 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 שינוי קודש אדער שינוי בעלים, איז די חטאת גייט מען אוועק ווארפן, מען גייט ניטאמאל שפריצן בלוט, מען גייט נישט מקריב זיין, מען גייט גארנישט טון, זיין עולה, די הלכה איז אז אפילו אפשר לא עולה לבעלים שם חובה, אבער זיין עולה גייט מען יא מקריב זיין, מען גייט יא שפריצן די בלוט, און איי איז דאך דא עולה, so די זעלבע וואו וואס זאגט די חטאת אז ס'איז garbage, זאל דאך זאגן ביי עולה אז די עולה איז אויך garbage, און די הלכה איז די עולה נישט garbage. די עולה טוט מען ווייטער די process. איז אויב אזוי דו דארפסט זיין consistent. איז אויב דו דארשט חטאת חטאת דו דארפסט דארשן עולת עולתו. און דו קענסט נישט דארשן עולת עולתו. דאס דעם דאס איז מבאדערט דאס. דאס איז קשיא number one. קשיא number two איז א עיקרא דדינא פירכא. אז דו ביסט געגאנגען זוכן וואס איז דיין מקור יעצט וואס איז אונזער מקור אז ס'איז מעכב. אונזער מקור איז פון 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 די נזיר. חטאת נזיר. כ'מיין חטאת נזיר קענסטו נישט ארויסלערנען צו חטאת חלב. יא, חטאת חלב איז אונזער חלב. חטאת. מיינט חטאת. חטאת חלב מיינט א חטאת, א standard חטאת. חלב, דם, נותר, פיגול, whatever ס'איז. איינער חילול שבת. די standard חטאת. יעצט, זאגט די גמרא, מ'קען נישט ארויסלערנען חטאת נזיר און חטאת חלב. מ'קען נישט ארויסלערנען איינער פון צווייטן. פארוואס? וסי. מי גמרי מהדדי חטאת חלב מחטאת נזיר לא גמרי. קען ער נישט ארויסלערנען, פארוואס? איז אזוי, מי גמ, וסי, מי גמרי מהדדי, מ'קען זיי ארויסלערנען איינער פון צווייטן, איך דיך זאגן אז ביידע וועגן גייט נישט גיין. חטאת חלב מחטאת נזיר לא גמרי, קענסט נישט ארויסלערנען חטאת חלב פון א חטאת נזיר, פארוואס? שכן יש עמו דמים אחרים. איך וועל דיר זאגן, דו ווייסט פארוואס א חטאת נזיר איז די כוונה מעכב? ווייל א חטאת נזיר האט אנדערע קרבנות אויכעט, ער ברענגט א, א נזיר ברענגט אויכעט א עולה, ער ברענגט אויך א שלמים, ער ברענגט פארשידענע קרבנות א נזיר, און ממילא ביי אים דארף מען האבן כוונה. א לשמה, וועגן דעם איז די לשמה מעכב. חטאת חלב קומט אליין, ער קומט נישט מיט נאך baggage. און ממילא אפשר איז ער ווייניגער sensitive. On the other hand פארקערט אויך. חטאת נזיר וחטאת חלב לא גמרי, קענסט ארויסלערנען חטאת נזיר וחטאת חלב איז קיין כרת. ווייל א חטאת חלב קומט אויף עבירה וואס איז דא כרת, א חטאת נזיר קומט נישט אויף עבירה וואס איז דא כרת. איז אויב אזוי, חטאת נזיר און חטאת חלב קען מען נישט לערנען איינער פון צווייטן, און מען קען נישט לערנען איינער פון צווייטן, איז די תורה מגלה אין איין פלאץ אז מען דארף שינוי קודש און שינוי בעלים, און די תורה מגלה אין נאך א פלאץ, finished. איז קען איך נישט זאגן אז די צווייטע פלאץ זאגט אז די ערשטע פלאץ איז מעכב, דאס איז וואס האט מען געוואלט טון ביז יעצט. די תורה מעכב אין צוויי פלעצער אז מען דארף האבן כוונה, און זאגט אונז די צווייטע פלאץ אז עס דארף מעכב זיין אויך. זאגט די גמרא דו קענסט נישט ארויסלערנען איינער פון צווייטן, ס'איז נישט דומה, ער האט דמים אחרים, ער איז כרת, מען קען נישט ארויסלערנען איינער פון צווייטן. אלא אמר רבא, פיין, לאמיר לאזן דעם נזיר אין דעם זייט, אז ס'איז מחטאת מצורע. דכתיב ועשה הכהן את החטאת, שיהא כל עשיותיו לשם חטאת, ואשר שינוי קודש במצורע שינוי בעלים מנא ליה, אמר קרא וכיפר על המטהר. על המטהר זה ולא על המטהר חברו. Beautiful. So, ס'דא פסוקים ביי חטאת חלב, ס'דא נאך א set פון פסוקים ביי חטאת מצורע, איז איינס זאגט מיך למצוה די אנדערע זאגט מיך לעכב. זאגט די גמרא, רבונו דעלמא כולא, ס'סאונד ווי דו האסט נישט אויסגעהערט וואס מ'האלט דא אינמיטן רעדן. ווי קענסטו ארויסלערנען פון חטאת מצורע, חטאת מצורע האט דמים אחרים. די זעלבע פראבלעם וואס איך האב מיט נזיר האב איך מיט מצורע. זאגט די גמרא, ואכתי מילפא מהדדי, חטאת חלב וחטאת מצורע לא ילפא שכן שום דמים אחרים. חטאת מצורע וחטאת חלב לא גמרי שכן כרת. די זעלבע סיבה וואס דו קענסט ארויסלערנען פון נזיר, די same exact reason איז דא פארוואס דו קענסט ארויסלערנען פון מצורע. איז די תורה דא מגלה ביי דריי אנדערע קרבנות חטאת אז אלע דריי דארפן האבן שני קודש און שני בעלים, און אלע דריי לכאורה זענען למצוה, לעכב האסטו ווייטער נישט קיין שום מקור, יעדער איינער האט זיין באזונדערע מקור אז עס דארף זיין למצוה, וואס איז טון מיט לעכב? אדער די אמת איז, אפילו די תורה מגלה, ס'סאונד קען זיין אז די גמרא פארשטייט יא אז די פסוקים פון פון מצורע און נזיר זענען יא לעכב. אפילו ווען זיי שטייען פאר זיך זענען זיי לעכב. חטאת חלב האב איך נאר נישט קיין מקור לעכב. אזוי sound עס דא. נישט דא. וואס? ניין, ס'איז נישטא קיין איין ענין. ווייל יעדער איינער דארף מען האבן. ס'איז נישטא קיין איין ענין. אבער מאיזה סיבה שהיא, כ'וועל דיר זאגן ווי איך בין עומד, ווי איך האב עס געזען. ניין, רשי זאגט קלאר נישט אזוי. So forget וואס איך האב יעצט געזאגט. אונז האבן דריי מקורות, יעדער איינער איז למצוה. לעכב האסטו גארנישט. און דו קענסט נישט ארויסלערנען די חטאת חלב פון די אנדערע צוויי, ווייל די אנדערע צוויי האבן דמים אחרים. קענסט נישט ארויסלערנען די אנדערע צוויי פון חטאת חלב, ווייל חטאת חלב איז כרת. So זעמיר stuck מיט דריי אנדערע חטאות וואס יעדער איינער איז למצוה. איז די גמרא חדא מחדא לא אתיא, תיתי חדא מתרתי. זאגט די גמרא okay, אפשר איינע פון די דריי איז איבעריג, און מען וואלט געקענט לערנען איינע פון די דריי פון די אנדערע צוויי. לאמיר זאגן ס'וואלט נישט געשטאנען נזיר. לאמיר זען, די גמרא גייט זיין, זאגט די גמרא בהאי לא לכתוב. און איינמאל מ'גייט טרעפן א איבעריגע, וועט מען זאגן אה, ער איז איבעריג, איז ער קומט זאגן לעכב. דאס איז וואס די גמרא וויל דא. זאגט די גמרא בהאי לא לכתוב. וועלכע זאל מען נישט שרייבן? לא לכתוב רחמנא חטאת חלב ותיתי מהנך? קען נישט זיין. מה דאך כגון שיש עמהם דמים אחרים. So, איך קען נישט ארויסלערנען חטאת חלב מוז שטיין, ווייל איך וואלט קיינמאל נישט ארויסגעלערנט חטאת חלב פון די אנדערע צוויי ווייל די אנדערע האבן דמים אחרים. לא לכתוב רחמנא חטאת נזיר ותיתי מהנך? וואלט נישט געשטאנען חטאת נזיר איך וואלט עס ארויסגעלערנט פון אנדערע צוויי, און איך וואלט אויך נישט געקענט, פארוואס? מה להנך שכן אין להם שאלה, מען קען נישט שואל זיין אויף איינער האט עובר געווען א חטאת, קען ער נישט שואל זיין אויף דעם, ערי ורערי, איינער איז א מצורע, איז אויך קיינער האט אים נישט געפרעגט, עס איז א נזיר קען מען שואל זיין, מען ווייל מען זאגט כאילו יוסי פרתם, מיין ראש ישיבה פלעגט אייביג זאגן, ווער איז פרתם? יעדער וויל זיין פרתם, כאילו יוסי פרתם. קיצור, anyway, נישט קיין חילוק ווער פרתם איז, אבער מען וואלט געקענט שואל זיין אויף דעם. זאג מיר לא לכתוב רחמנא בחטאת מצורע ותיתי מהנך, ווען ס'וואלט נישט געשטאנען מצורע מה להנך שכן אין באים בדלות. די אנדערע צוויי חטאות, meaning א standard חטאת און א חטאת פון א נזיר, איז נישט דא קיין discount פאר אן ארעמאן. א מצורע, אויב ער איז ארעם ברענגט ער פייגעלעך. איז אויב אזוי, די דריי זאכן זענען נישט דומה. און אויב זיי נישט דומה, איז חדא חדא לא אתיא, חדא מתרתי לא אתיא, קיין מקור פאר חטאת לעכב האמיר נישט. אלא מאי קרא, זאת התורה לעולה ולמנחה, הקשה הכתוב לשלמים. איז דא א צושטעל פון אלע חטאות לחטאת, וועלכע חטאות? אלע חטאות. אלע חטאות זענען הוקש לשלמים. ווייל זיי האבן א שם חטאת. יעדע קרבן וואס האט א שם חטאת איז הוקש לשלמים. נו, מה לשלמים בין שני קודש בין שני בעלים והנה לשמה למצוה, אף חטאת בין שני קודש בין שני בעלים והנה לשמה למצוה. הילכך, מצוה משלמים, והנך קראי לעכב. Gorgeous, כפתור ופרח. יעדע קרבן וואס הייסט חטאת, ווייס איך anyway שני קודש און שני בעלים. וויאזוי ווייס איך שני קודש און שני בעלים? פון שלמים. איז שלמים מיט די תורה מגלה שני קודש און שני בעלים למצוה. יעצט, פארוואס דארף די תורה נאכאמאל זאגן ביי אלע די דריי חטאות נאכאמאל די קאנצעפט פון לשמה ביי שני קודש שני בעלים? לעכב. ניין, שלמים נישט לעכב. למצוה לערנט מען ארויס חטאת פון שלמים למצוה. לעכב שטייט ביי יעדע חטאת נאכאמאל בין שני קודש בין שני בעלים. שטייט נאכאמאל לעכב. זאגט די גמרא, אשכח חלב, כתיב בה לחטאת. פיין. חטאת דעבודת כוכבים, וואס שטייט נישט דארט די ווארט חטאת? שטייט, ניין, נישט דאס שטייט נישט די ווארט חטאת. ס'שטייט נישט אין די פרשה פון זאת התורה ל ל. ער שטייט נישט אין יענע פרשה, און ממילא די סיכום פון זאת און די היקש פון זאת התורה לאשם לחטאת למלושים לזבח השלמים, דאס גייט נישט ארויף, דאס גייט נאר ארויף אויף יעדער איינער וואס איז אין יענע פרשה, פרשת ויקרא צו, אבער איינער וואס איז נאך פרשת ויקרא צו איז נישט קלאר אין יענע גאנצע מעשה. און חטאת עבודה זרה וואס שטייט אין פרשת קרח איז בכלל נישט אין די סוגיא, און ממילא אויף אים איז נישט דא די היקש. און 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 שמיעת קול ביטוי סיי מיט טומאת מקדש וקדשיו, דלא כתיב בהו וואס זיי זענען הייסן נישט קיין חטאת, זיי זענען א קרבן עולה ויורד, איז אויב אזוי ווער זאגט אז ביי זיי איז מעכב אפילו בדיעבד? ניין, א עולה ויורד איז א חטאת. עולה ויורד איז א חטאת וואס אויב איינער איז רייך ברענגט ער א בהמה, איינער איז ארעם ברענגט ער אדער פייגעלעך אדער א מנחה. איז למעשה איז א חטאת אבער ער identified אלס א חטאת. און ער איז נישט קיין standard חטאת, איז נישט קיין חטאת חלב. איז זאגט די גמרא, ווער זאגט אז ער אויך איז מעכב אפילו בדיעבד לשמה? זאגט די גמרא, חטאת עבודת כוכבים אתיא מחטאת חלב, שכן כרת כמותה. והנך כולהו אתו ממאי צד. פיין, מען לערנט ארויס אן א מה מצינו. מען לערנט ארויס פון א צד השווה פון אלע צוזאמען. so יעצט האמיר למעשה א צד השווה פון חטאת חלב, נזיר, און מצורע. און מה לצד השווה שבהם, וואס אלע פון זיי זענען א חטאת, און אלע פון זיי איז לשמה מעכב, אזוי אויך א קרבן עולה ויורד. און דו קענסט מיר דא נישט זאגן אז דא דמים אחרים, דו קענסט מיר נישט זאגן ווייל חטאת חלב, דו קענסט מיר נישט זאגן אז ס'קען נישט בשאלה, ווייל חטאת, ווייל די אנדערע, איך, בקיצור, קענסט דא גיין, און דו קענסט מיר אפילו נישט זאגן א דלות, ווייל ערשטנס ער איז דלות, so ס'וועט דיך נישט מאכן מעלה מוריד זיין, אבער בקיצור, דו קענסט דרייען דא און דרייען און דרייען און דרייען, צד השווה שבהם, לא ראי זה כלא ראי זה, זענען א חטאת, כוונת מעכב, למצוה לעכב און finished. גיימיר צוריק צו אונזער משנה וועגן פסח. תנו רבנן, פסח בזמנו, so לאמיר א מינוט, וואס איז די הלכה? א קרבן פסח וואס מען ברענגט י ד אין די זמן פסח, און מען האט אינזין געהאט שלא לשמה, וואס די הלכה? ס'איז גארנישט, נישט נאר מען קען עס נישט עסן, מען קען נישט שפריצן די בלוט אפילו. אויב מען האט גע'שחט'ן שלא לשמה, די גאנצע מעשה איז אויס. יעצט די הלכה איז, און דאס גיימיר זען, אז וואס איז מיט די חטא, מיט איינער וואס האט מפריש געווען א קרבן פסח, און און ער האט עס נישט געברענגט אויף ערב פסח, און ער ברענגט עס אויף ט"ו בשבט. די הלכה איז אז אז ס'איז א שלמים. אונז גיימיר יעצט פרובירן צו זען וואס איז די מחשבה וואס ער דארף האבן ביי די שלמים. לאמיר זען. איז תנו רבנן, פסח בזמנו לשמו כשר, שלא לשמו פסול. ווייל ס'איז קרבן פסח. בשאר ימות השנה, לשמו פסול. אויב דו האסט אינזין לשם פסח, איז עס פסול. ווייל ס'איז א שלמים. און שלא לשמו איז עס כשר. אויב פארקערט, עס איז שלא לשמו, דאס מיינט ס'איז שלא לשם פסח, איז דעמאלטס איז עס כשר. מנא הני מילי. מנא הני מילי אז וואס? מנא הני מילי אז שלא לשמה, דהיינו עס איז דא דא א קרבן פסח אויף ט"ו בשבט און איך ברענג אים שלא לשם פסח אז ס'איז כשר. יעצט again, איך האב מפריש געווען די קרבן לשם פסח. דארף דו פארשטיין וואס דא גייט פאר. איך האב מפריש געווען די קרבן הרי זה פסח. און יעצט ברענג איך אים ט"ו בשבט, און איך האב עס נישט שלא לשם פסח. איז יעדע אנדערע קרבן איז דאס א פראבלעם. צו יעדע דבר משנה צו יעדע דבר משנה חובה. ס'איז דא א געוויסע פראבלעם, א element פראבלעם מיט דעם. דא איז פארקערט, דא איז ער לכתחילה. שלא לשמו איז לכתחילה. אמר קרא ואם מן הצאן קרבנו לזבח שלמים לה'. אז מען רעדט דא פון א שלמים, אז דבר הבא מן הצאן, אז anything, meaning, ס'איז דא א געוויסע קרבן וואס מען קען נאר ברענגען מן הצאן, יהא לזבח שלמים. so איז דא א קרבן וואס מ'קען נאר ברענגן מן הצאן. אינטערעסאנט, איך טראכט יעצט, איז עס די איינציגסטע קרבן וואס מ'קען נאר ברענגן מן הצאן וואס איז נישט קיין חילוק זכר און נקבה? קען זיין. ס'קען זיין. לכאורה דאס איז די לימוד דא. ווייל ס'איז דא אנדערע קרבנות וואס קען נאר זיין א צאן. א חטאת קען נאר זיין א צאן. אבער א חטאת דארף זיין דווקא א שעירה. אדער א כשבה. איז דא איז דא אנדערע קרבנות וואס קענען נאר זיין וועלכע אנדערע קרבן? יא meaning ס'איז דא אסאך קרבנות וואס האבן limitations פון די עידזש, א אשם, די שאלה ווי ווי אלט די בהמה דארף זיין, די א פסח האט אויך limitations, אבער א פסח קען זיין סיי א זכר און סיי א נקבה, אבער דווקא מן הצאן. פיין. איז מן הצאן כמובן איז לזבח שלמים אמר השם, דבר הבא מן הצאן יהא לזבח שלמים. עפעס וואס איז בעצם נאר מן הצאן דהיינו א פסח, יהא לזבח שלמים, זאל ווערן א שלמים. זאג מיר אימא שלמים אין מידי אחרינא לא, אפשר ווען דו שעכסט א פסח אויף טו בשבט לשם שלמים איז גוט, אבער וואס אויב דו שעכסט די פסח לשם עולה, וואס וועט זיין דעמאלטס? איז די הלכה איז ס'וועט זיין א שלמים, ס'וועט דיך גארנישט העלפן, ס'וועט זיין א שלמים, אבער די שאלה איז, קען זיין אויב דו האסט געשאכטן די פסח לשם עולה, איז עס נישט קיין שלמים, איז עס גארנישט, ס'איז פסול. גמרא אמר רבי אילא אמר רבי יוחנן, לזבח לרבות כל זבח. נישט קיין חילוק וועלכע זבח דו האסט אינזין, איז די הלכה זאל ווערן א שלמים. אימא כל דשחט להוי כמותה, ניין, איז די קשיא וואס די גמרא האט יעצט, ניין, איז דאס איז די קשיא מ'גייט דא. ניין, איז איז נאכאמאל. איז אימא לשלמים אין איז עס כשר. אויב דו האסט אינזין זאל זיין א שלמים איז עס כשר אויב נישט איז עס שלא לשמה איז עס פסול. איז דאס תלמוד לומר כל זבח. זאג מיר אוי אויב אזוי כל זבח איז okay. איך הער אז אויב דו האסט א פסח און דו האסט אינזין לשם שלמים וועט עס ווערן א שלמים. האסט אינזין לשם עולה וועט עס ווערן א עולה. זאג מיר ניין, איז אימא כל שחט ליהוי כמותה, זאג מיר אי אי הוה כתיב לשלמים וזבח כדקאמרת, השתא דכתיב לזבח שלמים, אז לכל דשחט ליה לשלמים ליהוי. נישט קיין חילוק וואס דו האסט אינזין אז דאס ווערן א שלמים. זאג מיר אימא לזבח כלל, שלמים פרט, כלל ופרט אין מכלל דמשמע פרט, שלמים אין מידי אחרינא לא. ווייל שטייט לזבח, לזבח איז א כלל, וואס מיינט any קרבן. שלמים איז א פרט, מיינט עס נאר א שלמים. נו, ס'איז דא א כלל ופרט, אין מכלל דמשמע פרט, איז אויב איינער ברענגט דעם כל הצאן, ברענגט ער לשם שלמים איז גוט, ער ברענגט לשם עולה איז עס נישט גוט. מען קען עס נאר ברענגען כשר'הייט אלס א שלמים. און אויב דו האסט אינזין געהאט עולה איז עס פסול. ווייל דו האסט א כלל ופרט. זאגט מרן ניין, לשם הדר וכלל. ווייל לשם מיינט anything לשם. זאגט די גמרא, דאס איז א קשיא מ'האט שוין געהאט אנהייב מסכתא, מתקיף לה רב יעקב מן הפקוד, הא לא דמי כללא בתריה דכללא קמא. די צוויי כללים דארפן גראמען, זיי דארפן שטימען, זיי דארפן זאגן די זעלבע כלל. יא, ווייל ס'איז דא א rule, א specification, און נאכדעם איז דא נאך א general rule. איז אויב די ביידע general rules זאגן די זעלבע זאך, גיי איך זאגן אזוי, כלל, פרט וכלל, איז איז מען דומה כעין הפרט, meaning, די סיבה פארוואס די תורה איז חזר וכלל איז ווייל ער וויל מרבה זיין אלעס, אבער אלעס וואס איז דומה צו די פרט, דאס איז די idea פון כלל פרט וכלל, אבער אויב די צווייטע כלל זאגט נישט די זעלבע זאך ווי די ערשטע כלל זאגט, האסט נישט קיין כלל ופרט וכלל, ווייל ער זאגט איין קאנצעפט, ער זאגט א צווייטע קאנצעפט, גערעכט אז ביידע זענען מער generalized concepts, אבער זיי זענען ביידע אנדערע rules, זיי זאגן נישט די זעלבע rule, איז זאג וואס איז די פראבלעם דא? בלייבט עס א כלל ופרט, ווייל די צווייטע כלל קען נישט זיין חזר וכלל, ווייל ער איז נישט חזר וכלל בדומה צו די ערשטע כלל. זאגט די גמרא פארוואס? ווייל קמא די ערשטע כלל וואס זאגט זבח און זבח מיינט איז מרבה זבחים ותו לא, זאגט אז okay איינער האט געשחט'ן א פסח אינמיטן יאר לשם שלמים לשם תודה לשם אשם לשם חטאת, דאס אלץ איז כשר, I get it. שלמים, כלל ופרט אין מכלל משמע פרט. לשם איז מרבה אפילו נסכים, אפילו מנחות, אפילו עופות, anything. ווער זאגט אויב איך האב געשחט'ן די בהמה לשם מנחה לאמיר זאגן. עשיה, יא. יא, ס'איז נישט די זעלבע כלל ופרט אבער ס'איז די זעלבע קשיא. יא. זאגט די גמרא. פארוואס? ווייל קמא מרבה זבחים ותו לא. כללא בתריה לשם, וואס מיינט דאס כל דלשם אפילו עופות אפילו מנחות? און ממילא נישט דומה. זאגט די גמרא, ס'איז נישט דומה ס'מוז נישט זיין דומה. הא תנא דבי ר' ישמעאל בכללא ופרטא דריש כהאי גוונא. אונז האבן א מסורה פון תנא דבי ר' ישמעאל, דאס ארבעט. ס'ארבעט אלס א כלל ופרט וכלל. און finished. און ממילא איז אויב אזוי וואס זעסטו פון די כלל ופרט וכלל? אז די כלל איז דאך א כלל פרט וכלל איז דאך קיין פרט. מה פרט מפורש שאי שלא לשמו, ווייל ער האט אינזין געהאט א פסח לשם שלמים, און ס'איז כשר און ס'איז א שלמים, אף כל שאי שלא לשמו, אפילו ווען ער שעכט פסח לשם אשם, איז דעמאלטס אויך כשר. זאגט די גמרא, לאו דווקא. אי מה פרט מפורש דבר הבא בנדב ונדבה, אף כל דבר בנדב ונדבה, איז אויב אזוי עולה ושלמים אין, חטאת ואשם לא. ער האט גע'שחט'ן, אונז וויל מיר establish ן אז איינער האט גע'שחט'ן א קרבן פסח לשם אשם אדער תודה אדער עולה, יהיה מה שיהיה, און די הלכה איז אז ס'איז כשר. וויאזוי ווייסט מען דאס? ווייל שלמים איז כשר. מה שלמים איז א קרבן, אזוי אויך אלע אנדערע. Beautiful. גמרא, לאו דווקא, איך קען זאגן אבער, איך בין מקבל דיין כלל פרט וכלל, אני זורם איתך, און ממילא איך זאג אז נישט נאר שלמים נאר אויך א עולה, ווייל שלמים און א עולה זענען ענדליך זענען בא בנדב ונדבה, אדער אפילו א תודה וועל איך דיך לאזן, ווייל ס'איז אויך בא בנדב ונדבה, אבער אבער איינער וואס האט אינזין, איינער וואס ברענגט א פסח אינמיטן יאר לשם אשם, איז עס נישט גוט. גמרא, אלא. לזבח ריבוי, ס'איז א ריבוי. און וואס זאגט עס? איינמאל? איין מינוט. און ממילא איז עס א ריבוי. און אויב ס'איז א ריבוי איז עס כולל אפילו זאכן וואס זענען נישט פון די כלל ופרט וכלל. זאגט מיר okay, so איך ווייס אז יעדע קרבן, meaning, איך האב געברענגט א קרבן פסח, א קרבן וואס איך האב מפריש געווען אויף פסח, איך האב אים געברענגט לג בעומר, האב איך אים געברענגט, און איך האב אינזין געהאט א אשם אדער א שלמים, איז די הלכה איז אז ס'איז כשר. ס'איז נישט דא די פראבלעם אויף ערב פסח אז אז ס'איז שלא לשמה ס'איז פסול, ניין ס'איז כשר. זאגט מיר okay, אימא לכל דשחט ליה ליהוי כוותיה, אפשר זאל עס ווערן יעדע זאך דאס וואס איך האב איך האב אים געברענגט. יא, איין מינוט גיב מיך א second. מיני, וואס איז דא געשען יעצט? יעצט איז ער פטור געווארן פון די כלל ופרט וכלל. ניין, מיין שאלה איז וואס איז דא יעצט געשען? מען האט דיך פריער געפרעגט די קשיא, וואס איז יעצט געשען דא? פריער, פריער האבן מיר געזען אז אויב איך ברענג א פסח, וואס האבן מיר פריער געזען? לאמיר גיין דא נאכאמאל די שקלא וטריא א מינוט. אז יהא לזבח שלמים. so אפשר נאר א שלמים איז כשר? לזבח אז any קרבן איז עס כשר. זאגט מיר okay, לימא ליהוי כמותה. זאגט די גמרא, ס'שטייט לזבח שלמים, און ס'ווערט א שלמים automatically. איין מינוט, איז יעצט פרעגט די גמרא א קשיא, so ווי מ'שטייט יעצט איז, any קרבן וואס מ'ברענגט, אויב מ'ברענגט א פסח לשם any אנדערע קרבן ווערט עס א שלמים און ס'איז כשר. זאגט די גמרא, איך האב דאך א כלל ופרט, זאגט די גמרא ניין ס'איז א כלל ופרט וכלל. זאגט די גמרא אויב ס'איז א כלל ופרט וכלל, אפשר נאר דא בא בנדבה ונדבה? זאגט די גמרא ניין, אפילו, איך זאג לזבח, איז א ריבוי אפילו עפעס איז נישט נדבה ונדבה. ניין ס' sound דא אז אז מ'גייט מיט א כלל ופרט וכלל און אונז גיימער מיט א נייע מהלך, אויב נישט וואס פרעגסטו נאכאמאל די זעלבע קשיא וואס דו האסט פריער געפרעגט? אה okay, so בנימין זאגט אז יעצט זבח שלמים האט זיך געטוישט, און פנים מאירות זאגט okay, so ערשטנס מיינט אונז לערנען מיר גוט. וואס? so וואס די גמרא זאגט איז אז אז okay so יעצט אויס אויס די פסוק פון זבח שלמים. זבח שלמים האט מען פריער געזאגט, again וואס זעמיר אונז דא? so אונז זעמיר יעצט שוין יעצט אונז האמיר א ריבוי, און דער ריבוי זאגט אונז אז any קרבן וואס דו שעכטסט די פסח לשם any אנדערע קרבן אויב עס איז נישט ערב פסח איז עס כשר ויושר. יעצט דאס איז די גמרא שאלה. ס'איז כשר. אלס וואס? איך ווייס נישט. אפשר איז עס נאר כשר אלס עולה אלס דאס. דאס פרעגט די גמרא, אימא לכל דשחט ליה ליהוי כוותיה. אמר רבי אבין, דוחין קדשים הנאכלים אצל קדשים הנאכלים, ואין דוחין קדשים הנאכלים אצל קדשים שאינם נאכלים. אז א א אז ס'איז מסתבר אז די, meaning אזוי, די פסח איז א קרבן וואס איז נאכל. so אויב די פסח גייט מען ברענגען לשם א אנדערע קרבן, זאגט די גמרא קען עס נאר ווערן א אנדערע קרבן וואס איז נאכל, ס'קען נישט ווערן א קרבן וואס איז נישט נאכל, ס'קען נישט ווערן א עולה. פארוואס? אפילו דו האסט אינזין געהאט לשם עולה, ווייל ער איז א פסח, ער איז א פסח וואס קומט לכתחילה אויף אכילה, און ממילא ער קען נאר ווערן א קרבן פון אכילה. זאגט די גמרא okay, ס'דא אסאך אנדערע options אויף די menu, אטו חטאת ואשם מי לא מיתאכלא? אלא דוחין קדשים הנאכלים לכל אדם, אצל קדשים הנאכלים לכל אדם, ואין דוחין קדשים הנאכלים לכל אדם, אצל קדשים שאינם לכל אדם. זאגט די גמרא אז א חטאת און א אשם קענען נאר כהנים עסן, זכרים. א שלמים קען יעדער יעדע איד, יעדע פרומע איד וואס איז טהור אין ירושלים קען עס עסן געזונטערהייט. איז זאגט די גמרא, דער קרבן פסח קומט originally אלס א קרבן וואס יעדע איד אין ירושלים קען עסן, איז אויב אזוי אויכעט די שלמים מוז עס זיין א אנדערע קרבן וואס יעדע אנדערע איד קען עסן. רבי יוסי בר אבין זאגט אביסל אנדערש, דוחין קדשים קלים אצל קדשים קלים ודוחין קדשים קלים אצל קדשי קדשים. און יעצט גייט מען זעהן אז דא אנדערע options אויכעט, און דאס איז די מארגענדיגע דף. על כל פנים, ווי אונז שטיי מיר יעצט, א קרבן פסח. דאס מיינט, איך האב געזאגט הרי זה פסח, און און יעצט איז אריבער פסח, יעצט איז לג בעומר, און איך שעכט די בהמה איז אזוי. די הלכה איז אז אויב איך ברענג עס לשמו לשם פסח איז עס פסול. אבער אויב ברענג איך אים שלא לשמו, דהיינו איך ברענג אים אלס א שלמים ווערט ער א שלמים, איך שעכט אים אלס א עולה ווערט ער אויך א שלמים, any קרבן וואס איך שעכט אים לשם, איך קען אים שעכטן לשם אשם, לשם חטאת, לשם פר העלם דבר של ציבור, נישט קיין נפקא מינה, ער גייט ווערן א שלמים, און ער האט אלע דינים פון א שלמים. וואס? ווייל ס'איז נישט פסח היינט. גערעכט, אבער פסח קען קאלע מאכן. פארוואס פסח מאכט קאלע? פארוואס לשמו מאכט קאלע? ווייל פסח. יא, אבער פארוואס? אזוי ווי דו זאגסט ביי א עולה, אבער ס'ווערט דאך נישט קיין עולה. ער איז גערעכט, לכאורה די ווארט איז אזוי, א עולה קענסטו ברענגען יעצט. א פסח קענסטו נישט ברענגען. ניין, מיין שאלה דא איז, גערעכט, יא, איך פארשטיי, I mean, איך פרעג דיך א אנדערע שאלה יעצט. לאמיר זאגן איך האב עס אין לשם עולה. איז עס עולה לבעל משם חובה אדער נישט? איז דא א חובה בכלל דא? ס'נישט דא קיין חובה. איז דא, ס'נישט דא קיין חובה דא. ווייל ס'איז א נדר אויף די, ס'איז הרי זה פסח. ס'נישט דא קיין, ס'נישט דא קיין חובה אויף מיך בכלל. בקיצור, ס'איז א גוטע שלמים און finish. ס'איז א שלמים לכל דבר וענין. און א פסח, אויב דו ברענגסט עס דווקא אלס א פסח, דעמאלטס מאכסטו קאלע. אלס א עולה איז, איז, ס'איז נישט קיין threat, I guess ס'איז דמינא, א בחינה פון דמינא מחרבה דלא מינא לא מחרבה. משהו כזה. יא? פיין. ושלום. יא, די זומער צו זיך אויסגעלאשן. ער פארט, איך ווייס נישט וואס ער לעשט זיך נישט אויס. ניין ניין ניין, די קאלט.